Qhov chaw peb khuam tus qws ntsej hu li cas? Tsis yog lawm. Qhov chaw peb khuam tus qws ntsej no ces peb lus Hmoob ntawm lub pob ntseg ze hauv qab no, ntawm ko no ces peb hu ua qia ntsej. Hais puas laib? Paj Ntsais lus Hmoob. Yog lawm. Paj Mim. Yog. Hais dua ib lwm lus Hmoob. Qia ntsej. Ua li ntawd sib ntsib dua, ua tsaug na.